J I Kathar aphan nangtum kingri along lamhoi nangpi pen. To pini alangliphan kedamtang MP election kethur ahut alangli nomination ke-file ahut pusi pu, lasi laso ahut alam ke mate laso achor abang Kathar pu chetokdet pu ajoinesi nelitum kedamtang laso chiklo lo tarik throksi hangponlo, seta alangli election a-period amatsi alangli apor avelang recho pu alangli nelitum along hukum nangchohanglo. Lasi chiklo jon atarik mate a-date nangpitha pusi alangli hukum kedo pen nanglulo, choningri longpilo, lasi pini alangli vanglo, dak nelitum recho kingrilo. Lasi alanglitum aphan mane bisar ponpo alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke, itum ajutang along abangke, Karbi along abangke, itum ke pinso akur abangke, arloso akur tokpon ole, wala masi itum dak piso along abangke tokpon ole pusi itum pini alangphan hangponlo, lasi ako pini pen ta itum dak cheparai ponlo, alangliphan ta pulo, lasi itum Karbi akhei along ke kur phong abangke, itum chiklo ketur ani ketur adang an ke itum ke Karbi akhei along abangke itum ke lason abangke, ephrang abang abangke tokpon longlelo pusi pini pen itum Arnam pharo pen, ba itum longri habe longpat habe pen kethe keding pen danglo itum ta pini laso alam si alangliphan ta itum piri ponlo. Lake itum pini alangphan ke bisar pu alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke itum chelangno dagi pusi itum alangphan hangponlo, lasi alangli ta vanglo, lasi pini itum gute arat itum Karbi Anglong ketur ani ketur adang an itum ke lasi non kevang phrang abangke itum ke tokpon longlelo pusi itum pini alangliphan ta thanponlo, lapen alangliphan ta pekeng ponnon pusi itum pini amei pen itum thanponlo. Ke isi lam kali lapulo, je nangtum dak abi pinpo atum nangtum pen ke kachingvai alam rai teng pen dengpo. Sitame, chipure ke abangphu, abang jongsi social media along tokbom, lubom, bila masuk bicara nangtum pen, kopilo kangsai. Kedamtang arni lo, neli ke dunde, cuma ke seta habe atum hadak Dongka alongsi hanglo, hadak itum Karbi Hemtum alongsi hanglo. Alangli pu Ingleng akehai atum ta dolo, lasi longri kehini president lo. Amatsi alangtum si bisar ponlo, nang ta chokchelo pusi dak hangponlo, itum bisar ponlo pusi pu. Ako itum media along theklonglo. Lasi non alangphan ta itum kipu abangke lalo. Nang phrang kevangji abangke, nang social media along pita bri. Nang kechokche kelele do-an seta nangtum hadak rong asar do, rup asar do, kosor no, huri no, dak chethan chimum no, lasi. Kali kalang lang alam ke dak itum election ko chiputap abangke dak rong rak vangri pusi mo pen itum dak Arnam pharo pen ba recho pen ta pini, ita amei pen itum pangdak ponlo abangke. Jongsi pangdak pon sudet pute social media along ponbom nang. Lake itum dak la dongri habe do, lapen hadak itum achom asar do, rong asar, rup asar do, lapen itum hadak alanglitum si bisar ponlo abangke, itum rong rak abangke vanvelo labang pusi itum vanri pusi men pulo. Lasi hadak kopine alam chepho dokok tahai, lasi seta lake ha rong asar do, rup asar along le chobisar pon pusi itum pulo. Pini alangli lason isi alam abangke je chi lo pujila longri longpat angbong along kachingvai alam, rong rak rong horbong nangli rok putangte, nangli hin pilo matha damde labangke, dak rong rak rong horbong aphan aman peng. Labangke nangli rok pulote lake itum ke bisar kokpo. Lake, jongsi hadak isi alam rong asar, rup asar, habe atum along pelele amat direct itum dak Supreme Court along nangli rok pulote lake bisar kokpo labangke. Lalo. Rong rak rong horbong pen nangliphan pidun nanglo, labangso kita si apor apor ateng pen, pini tarik 30 arni nangli dak nanglo. Labangso kangsai along kopilo kelong nangli ahin pen. Ladak ke pulo ne, la accuser hedi, ka-complain atum ave pupo. Ka-complain atum ave, apotsi meeting jongjong si kedo pusi kepu. Meeting jongjong si kedo. Lasi meeting jongjong si kedo pulote choklo. Seta hala komatne atiso abangke hala ke ako ahut pen ke nesi a-complain pu ta nangpudun thu, lapu jo. Complain ave pu ta pu, complain do pu ta pu, lapu jo. Amat ke, amat recho abang ta lapu ta kali, lapu ta kalilo ha, ahut isi ke. Complain abangphu amen thanji ma nangli? Lake nanglitum chinilo, neli amen ta parlo ingtungte. Ingho te terbang ponlo, dei. Lasi amen ta parlo ingtungte, labang. Ako ka-complain kali pulo ke ante. Lapusi parlo ta parlo nelo. Lake complain ple pu ke ante. Lasi case ke endedetlo pini ke. Meeting si doronglo. Pini abang. Laso aputhak ke non pipur pedardelo pu alam non rip ponthu ma? Kalang, labang ke rip ponthu labang ke, nelitum pulo hala. La ilitum a-customary law abang ke keche atum aphan ke bisar longle ke di. Tribal atum aphansi bisar longlo, bisar longchotji. Anke neli pe, neli piso ke Bongali pinak ke. Hala aphan ke bisar longledetpo. Anke hala aphan ke ne tokri pu ta pu-un-elo. Bongali kedo-an atum aphansi pu nangpo, neli piso aphan nangsi pulo tangte. Bongali kedo-an ta penang akursi tok nangne pulo ili ke pu nangpo. Cho unji ma. Lapen hapu India government ke bang non ke kipu ante, apenan akursi tokte te pension anta longthuthe. Athe UCC do-etlo ke non ke. Accha, isi nangliphan karjuji abang pini ke Rongrak, Ronghang Rongbong Rongrak along pini police vangpak. Laso aputhak aron ko-anlo nangli pen chini abang ke? Komatlo kehang? Komatsi kehang? Komatlo kehang la, netum chinine pi apotlo police kevang. Netum ingsamjin pensi kachingki ke ante pilo police kehang. La recho tong hang ma, netum chinine. Laso alam henopik alamlo. Rong arak along ili Karbi akhei atum abang ke, ili Karbi akhei atum abang ke. So-arlo atum mane ichor ta, pinso akur ketok kachelon le pulo. Tame lake kadokave ta chini, lake non alam lo kuruk Karbi akhei pangrap, Socheng pangrap ta chini. Chinilo. Sita, labangso chokji aphan mang ta bor-i ma. Ma koson kesung do pensi ke. La Karbi atum angbong ke lake, apenan akur chetok longle pu ke netum ta kroilo labang ke. Chekroidunlo labang ke. Muthe India government kroikre. Lapen Bongali atum ta kroikre. Labangso ke laphan ko-an kesung ri, ko-an process, ko-an kesung. Pikpo, Bongali atum ke itum ansi, itum ke lakh hover. Halatum ke 100 million, halatum ke 300, 400 million, halatum abang ke. Labangso kapachunji aphan nangli dak Rongrak Ronghang Rongbong Karbi Recho aphan nangli pachiningri ma je. Alanglitum, alangli pet pen, Election Commission of India aphan, alangli pet pen tokjir pen lopi Karbi akhei atum aron ave, labangso lo. Ta jison te mesen ni lapuson nangli komat hado ma? Nelitum pulo lake, alanglitum lo seminar klem nanglang pulo. Lake case kali pulo mati di. Ante lake decide ji pulote neli det kali, neli piso det le Bongali kalidet mati di. Hala Jayanta Rongpi apei ta Ohomia ke mati. Lapen ha Holiram Terang abang ke lake Karbi saise lo sita lake kuri sivet si ke-en mati di. Lapen ako do-o langson. Lapen non itum Assam Regiment along keklem dun atum. Apiso atum apenan akur chetokte te pension ta longle. Akam do-olang ke lasi seminar klem nangji pulo. Lake kabisar alam kali pulo. Netum chini ke lake seminar klem nangji. Alanglitum recho si la conference hangdet nangji. Recho conference he. Lake hangmelo ke lake. Recho hangmelo ke lake. Itum kipudunji akam avedetlo le. Ako nangji pulote expert nangji pulote expert nanghangnon pulo neli kipu. Hangnon mane ne aphan. Lasi labang ke decision en nangji labang ke. Lapen kam ta la aphi si klem nangji. Nangli chor Katharpi, laso ketok lok pen batai ko-an na bisar ta? Batai kethom lo. Election nangli, Kathar pu ana, Katharpi pu kali. Bang ko-an na? Missus pu dei. Hala Missus pu alamthe tini nangne dei. Missus pu ke hala Mister apiso pu kan dei. Bang kethom a-Karbi Recho Angbong amen nangli ning do ma? Ha? Batai kethom nangliphan kabisar koloso arecho lo. Oh, la, Harsing Ronghang lo. Lapen Ramsing Ronghang lo. Lapen non alangli kita ako nang-en mun thulelo. Lapen ison abang habe, Umlarong habe mesen alam pulo. Jongsi kosor lo pulote, hala ko kosor abang aphrang ke rong asar alongsi kosor dam nangji. Rong asar un-e te habe along dam nangji. Non ke habe pen rong asar dom aphan arkan jet si recho along kevang. Lake hala habe amat ta lake kroikredetlo, lason ke chokche. Lasi nelitum hala kakorsor abang kechokche, recho atum aphan, habe atum aphan, rong asar atum aphan arkan jet abang. Arnisi het neliphan la-anchot karkan ta la-anchot ta kalilang. Neliphan telephone nanglo ta recho pusi kechekrong. Neli ke recho lo bon pu. Amat abang pulo. Ha kejut abang ke amat nangli men pulo, amat la-ansi kachethan. La abang ke Wilson Tisso pu lang. Ai Wilson Tisso neliphan nangkehang ore nangji pi akam lo. Alangli pherangke ta kali. Dak pherangke do ke ante. Pherangke alangli pinpomar kalidet ke. Kopusi neliphan nanghangpo. Alangliphan bisar nangji pulo ne. Nangli matha ma je dak pherangke atum an pen nangliphan isi kali nihang abang lahelo. Nangliphan lamhoi nangkepi ladak Rongrak Ronghang Rongbong abangphu Tisso sangho. Jongjong akam le nangliphan jongjong target ma mate khei angri isi khei kelong, isi khei along kapachunji aphan tong kamatha puthot nangli lake kamatha ma? Jongjong aphan lake. Jongjong aphan political lake. Lasi election ahut lote complain tiki lo ke ante. Jela Tisso sangho abang Karbi Recho aphan dak Rongrak Ronghang Rongbong along, neli Rongrak Ronghang Rongbong Karbi Recho pu alangli chubai alam si nangli dan telephone pen nanglo. Labangso aphuthak nangli ke aron along tame nangli expert abangphu lasi, lason kachubai abangphu along. Recho aphan kosor lo non. Ne koson lo netum. Bisar non pulo, alangliphan. Rong asar aphan, habe aphan, recho aphan arkan jet si keklem alangli. Alangliphan bisar nangji pulo. Amen ne pu ingtungte, ne inghot ingte terbangji mene pu ne, amen ta pu ingtungte. Social media along kejum plok je la, Tisso asangho, alangli ta mek langno no langno pu aphuthak do lasi pini laso kabisar along lahai alam klangpon ma? Klangkle labang ke, ajahak atum pulo pon, pu keikei lo, seta netum labang ke pu ingtungtedetlo he, labang ke. Nelitum alangliphan personally kelang select kalidet ke. Nangli matha ma je alangli ke kurusar, Karbi kurusar amei along alangli kongchunbang. Alangli throk pensi dak lamhoi nangpalilo pu alangli alam paklanglo, seta pini alanglitum aphan thekdam longledetlo. Pini kethekdam long abang ke Wilson Tisso aphan thekdam long chotlo. Lasi alanglitum abang ke bang understanding dolo, amethang kechokche ba chepakeng melo pu ajoine si pini bang chetongdetlo ke. Jongsi alanglitum ta hala song 26 angbong pen hala song 25 atum abang ke jongsi akeheno matha pusi pini chetongdunji pulo. Seta alanglitum akeme matha si pini chetongdetlo. Ingsamjin nangpo penlo. Seta la Wilson Tisso abang ke kechepameji aphan ning anghe. Alangli aning kehang abang ke la J.I. Kathar aphan kopusi mane aber kebi longji ma pusi kematha. Seta alangli kematha lake chokchepiklo lake. Pini J.I. Kathar komatlo, rat chinilo ke dei. Det longri kepejokji aphan alangli kam keklem. Kemesen akam keklem abangphu aphansi alangli lapuson akheno kematha dun ke alangli si khei ahutur cheplangdetlo. Longri ahutur cheplangdetlo. Te khei longri ahutur aphan pute itum langding nanglang ma? La alam abang ke la. Karbi Anglong arat pini alangliphan ning kangsamse abang chepaklang dak hanglo. Nangtum theklonglo ke dei. Pini J.I. Kathar akehai lapen itum la APHLC workers atum jongsi rat aphan pangsamse pusonte pini Wilson Tisso abang ke asapso mosola ta longchom thai pu mene. Seta non abang ke J.I. Kathar abang nangpingkhat nangperelo. J.I., pini APHLC a-leader atum asongja atum abang nangpingkhat nangperelo. Ingsamjinlo non abang ke nangtum theklonglo ke dei. Lalo. Lasi alangli Wilson Tisso aphan nelitum